Уӕ бон хорз! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» комкоммӕ эфиры программӕ «Дуг. Цаутӕ. Адӕм». Цы фӕтк ныффидар кодтам, ууыл дарддӕр цӕуӕм. Абон дӕр нӕ дзырды сӕр уыдзысты, ӕхсӕнады цы тыхсын кӕны, адӕмы ргом йӕхимӕ чи здахы, уыцы хабӕрттӕ. Ӕрмӕст къорд рӕстӕгмӕ уыдзысты мӕ бар, уымӕн ӕмӕ уал ме мкусӕг Гуыбаты Людӕйы йӕ фӕллад уадзынмӕ ауагътам. Уӕрӕсе райдыдта хъӕлӕс кӕнын. Ныр цалдӕр боны ӕвзарӕн хайӕдты адӕмӕн фадат ис сӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой хӕхбӕстӕй, ныр хъӕппӕрис быдырмӕ дӕр ӕрхӕццӕ. Хъӕлӕсдӕттыны хатдзӕгтӕй аразгӕ уыдзӕн, цы фидӕн нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн, уый дӕр. Хуымӕтӕг ныхӕстӕй дзургӕйӕ, нӕ цард. Аныхас кӕндзыстӕм ууыл. Амынд ивддзинӕдтӕ хъуамӕ сахадой ӕгас бӕстӕйы экономикон авналӕнтыл. Уый та кӕдфӕндыдӕр свӕййы бӕллиццаг бонты рахӕцӕн. Уӕвгӕ, дӕрдтыл нӕ дзурдзыстӕм. Зӕгъӕм, нӕ республикӕйы рӕхджы хъуамӕ аразын райдайой къаннӕг гидроэлектростанцӕтӕ. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны уыдзысты Алагиры, Мӕздӕджы ӕмӕ Ӕрӕфы районты. Ӕмӕ нӕ уыцы хъуыддаг дӕр рох нӕ уыдзӕн. Афтӕ ма нӕ фӕнды искӕмӕн хӕрзтӕ ракӕнын йӕ туджы кӕмӕн ис, уыдоны тыххӕй зӕгъын дӕр. Уазӕгуаты нӕм ӕрбацӕудзысты хуымӕтӕг адӕм, зын сахат канд хион нӕ, фӕлӕ ма ӕцӕгӕлоны фарсмӕ дӕр чи балӕууыд, ахӕмтӕ. Нӕ программӕйы дыккаг хай уын цы равдисдзыстӕм, кӕд уӕдмӕ нӕ студийы къӕсӕрӕй нӕ алидзой, уӕдмӕ. Тынг къӕмдзӕстыг кодтой ардӕм ӕрбацӕуынӕй. Райдыдтам уӕдӕ. Цас бӕрнонӕй хъуамӕ ӕркӕсӕм Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны фӕдыл хъӕлӕс кӕнынмӕ? Куыд баст сты ахсджиаг политикон цау ӕмӕ паддзахады экономикон бындур? Цавӕр фӕндӕгтыл цӕудзыстӕм хуыздӕр бонтӕм? Ӕппӕт ацы хъуыддӕгтыл аныхас кӕныны тыххӕй нӕ студимӕ абон ӕрбахуыдтам Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лакъуты Омар ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмон фронты регионалон ӕххӕстгӕнӕг комитеты сӕрдар Галиты Климы. Гас нӕм цӕут. Бузныг уын, кӕй нӕ абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ фыццаг фарст афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ уӕ дыууӕмӕ дӕр. Куыд уӕм кӕсы, зӕгъӕм, Конституци хъуамӕ ива цард ӕви цард бадомы Конституци аивын йӕхӕдӕг? Омар, дӕ хорзӕхӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕн дӕр Конституци дӕр хъӕбӕр баст ӕнцӕ. Уонӕн хецӕнгӕнӕн нӕййе, уой туххӕй ма Конституци йӕ сӕйраг закъонӕй ӕгас адӕм дӕр Уӕрӕсей Конституцибӕл цӕрунцӕ, ма Конституций чи хуарз гъуддӕгтӕ, хуарз хабӕрттӕ финст ес, етӕ адӕмбӕл, хумӕтӕг адӕмбӕл дӕр, бӕрнон косгутӕбӕл дӕр хуӕрзӕрдӕгӕй бӕрӕг кӕндзӕнцӕ. Мӕн уотӕ зӕгъун фӕндуй ма мӕнӕ нур чи ефджинӕдтӕ хӕссӕн Конституцимӕ, етӕ хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ айдагъ Иристонбӕл нӕ, фал ӕнӕгъӕнӕ Уӕрӕсебӕл дӕр алли адӕймаг дӕр си ӕхецӕн баханхӕ кӕндзӕй хъӕбӕр хуарз гъуддӕгтӕ ма уонӕбӕл ба лӕмбунӕг ӕркӕсун гъудӕй, ма айдагъ ӕхсӕнади косгутӕ нӕ, хумӕтӕг косгутӕ нӕ, фал ӕгас адӕн дӕр лӕмбунӕгӕй баргъаудтонцӕ ечи аййевдзийнӕдтӕ. Ма нуртӕкки рӕстӕги мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй, ма ка райевгъудӕй уочи хуцаубони ӕртӕ райони нӕ Иристони уже цудӕнцӕ гъӕлӕсгӕнӕн бонтӕ. Гъулӕггагӕн ачи гъӕлӕсгӕнӕн бонтӕ гъӕуама раздӕр цудайуонцӕ апрели, ӕгасӕй дӕр ӕй зонӕн, фал мӕнӕ чи карз нез ӕрбацудӕй, коронавирус, уомӕ гӕсгӕ берӕ къулумпидзийнӕдтӕ байивтан. Фал уӕддӕр нӕхе бацӕттӕ кодтан, ма хуцаубони ӕртӕ районеми уже ӕрцудӕй гъӕлӕсгонд е горӕтгӕрони, Алагири, удта Ирӕфи райони хуӕнхбӕсти. Хъӕбӕр хуарз рацудӕй, адӕн сӕ балӕдӕрдтӕнцӕ, чи ефчийнӕдтӕ си цӕуй, хъӕбӕр зӕрдӕй байархайдтонцӕ, ӕрбацудӕнцӕ ма сӕ гъӕлӕс, сӕ гъудитӕ загътонцӕ ечи бон. Нуртӕккӕ ба Ирӕфи райони ӕзинӕй ардӕмӕ цӕуй будури гъӕути гъӕлӕсконд ма ӕзини уӕнгти ӕрбацудӕй уже ӕзинӕ минӕмардӕг адӕймаги, нур дӕр хъӕбӕр архайд цӕуй, цӕунцӕ, ка нӕ фӕразуй, уонӕмӕ сӕ хӕдзарӕмӕ цӕунцӕ, ба сӕ фӕрсунцӕ, куд сӕ фӕндуй Конституцибӕл, чи гъудитӕ сӕмӕ ес. Ма еумӕйагӕй адӕн дӕр, ӕхсӕнади косгутӕ дӕр хецауадӕ дӕр ечи гъуддагбӕл архайунцӕ. Омар, бузныг, фӕлӕ уыцы фарстӕн мӕ фӕнды, цӕмӕй Клим ды дӕр радтай дзуапп Конституци цардыл ахады ӕви цард бадомы йӕхӕдӕг ӕцӕгӕй дӕр цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ куыдтӕм кӕсы дӕумӕ? Цард бадомы, уый тыххӕн ӕмӕ рӕстӕг цӕуы, цард ивы ӕмӕ цыдӕр ног хъуыдытӕ фӕзыны адӕммӕ дӕр, цыдӕр ног фадӕттӕ фӕзыны ӕмӕ уыдӕттыл хъуамӕ Конституци дӕр ивд цӕуа, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мӕнӕ Риос рӕстӕг ӕрбахӕццӕ и, ӕмӕ хъӕуы нӕ лӕмбынӕгдӕр ӕм ӕркӕсын, бакӕсын фыццаджыдӕр. Уый тыххӕн мӕ бирӕтӕ кӕсгӕ дӕр нӕма бакодтой, афтӕмӕй. Чи дзуры хъӕуы, чи нӕ хъӕуы, фӕлӕ фыццаджыдӕр сын мах уый фӕзӕгъӕм. Ӕрбадут, бакӕсут, цы нӕ бамбарат, уый бафӕрсут, мын ӕй бамбарын кӕндзыстӕм. Ӕмӕ уый фӕстӕ уӕхӕдӕг равзарут уӕхицӕн, кӕнӕ сӕ сӕрыл хӕцут, кӕнӕ сӕ ныхмӕ цӕут, фӕлӕ хъӕуы сӕ бакӕсын. Фӕлӕ мӕнӕ дӕ фарстамӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ цард йӕхӕдӕг ивы ӕмӕ уыцы ивтытӕ йӕхӕдӕг агуры. Ӕмӕ уыдӕттӕм нӕ кӕсӕн нӕй. Клим, зӕгъ-ма, ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ныр абоны хабӕрттӕ куы райсӕм, мӕнӕ ӕрцы Конституцимӕ хӕссӕм ивддзинӕдтӕ, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ цы бадомдта тынгдӕр, цавӕр бӕлвырд хъуыддӕгтӕ уыд абон ӕрхӕссын ӕмӕ уый фӕстӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ бахъуыдысты? Се ппӕт дӕр хъӕугӕ сты, бинонтӕм цы хауы, нӕ, уынӕм ӕй, нӕ алыварс цы паддзахадтӕй нӕ, уым цыдӕр хъуыддӕгтӕ цӕуы, мах, махӕн мах сӕм нӕ сахуыр уыдзыстӕм. Ницы хуызты. Ма хъӕуы уыдӕттӕ хъахъхъӕнын. Уӕдӕ ӕрдзмӕ кӕсын хъӕуы, уӕдӕ волонтерский организацитӕм дӕр фӕкӕсын хъӕуы, тхӕнмӕ уынӕм, куыд кусынц, уый нӕ. Паддзахадон организацитӕ ӕвзӕрдӕр нӕ равдыстой мӕнӕ зындзинӕдты, ӕмӕ уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын хъӕуы. Уӕдӕ иннӕ мӕнӕ Пенсиисджытӕм стӕй ӕвӕццӕгӕн фӕкӕсын бинонты цӕмӕй пенси дӕр индексаци цӕуа, инфляци куыд цӕуы, уымӕ гӕсгӕ, ӕргътӕ куыд хизынц уӕлӕмӕ, ӕмӕ цӕмӕй пенси дӕр рӕза, уый дӕр Конституцийы куы сбӕрӕг кӕной, уый мӕмӕ гӕсгӕ уый пайда йеддӕмӕ ницы. Мӕн афтӕ се ппӕтмӕ дӕр лӕмбынӕг куы ркӕсай, уӕд уым ӕмбарын хъӕуы ӕмӕ сыл куыстой адӕм. Уым уыди рабочий группӕ, кӕцытӕ загътой регионтӕн дӕр, республикӕтӕн дӕр, ӕмӕ сымах дӕр уӕ предложенитӕ бахӕссут. Мӕ сыл мах дӕр куыстам, арвыстам. Мӕ сом баиу кодтой ӕмӕ дзы рауади мӕнӕ цы ивӕнтӕй, уыдон барауадысты. Мӕ сыл ныр та хъӕуы ӕрбацӕуын участоктӕм. Алы ӕддӕ дӕр дзы ис, фадӕттӕ дзы ис, уӕд изоля дезинфекци дӕр дзы ис, алцы дӕр дзы ис, уӕд къуырийы ёй тыххӕй ныддаргъ кодтой иу бон, цӕмӕй ма сӕмбырд уой иууылдӕр ма кӕрӕдзи ма бахӕссой низ, фӕлӕ къуырийы рӕстӕджы цӕмӕй алчи йӕхицӕн рӕстӕг куыд ӕвзары, афтӕ бацӕуӕд ма схъӕлӕс кӕны ӕмӕ ма госуслугӕты уылты дӕр ис схъӕлӕс кӕнын. В общем, куыд дӕ фӕнды, афтӕ, фӕлӕ дӕ зӕгъинаг зӕгъ. Уый махӕн у не хӕс. Ахуырӕм нӕма стӕм, фӕлӕ уый не хӕс у. Ӕмӕ уыцы хӕс хъӕуы сӕххӕст кӕнын. Клим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ уыцы фарстӕн, мӕ дыккаг фарстӕн дзуапп дӕттын куы райдыдтай, уӕд фӕсарӕнты кой скодтай. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ не ппӕт дӕр ӕй уынӕм, Уӕрӕсейы цыфӕнды куы рцӕуа, хорз уа, ӕвзӕр уа, нӕ йӕ дзурдзыстӕм ныртӕккӕ бӕлвырд, уӕддӕр та фӕсарӕнтӕй фӕдисы хъӕр ныккӕнынц, а мӕнӕ та цыдӕр змӕнтынц, мӕнӕ та цыдӕр сӕ зӕрдыйы. Цӕмӕн афтӕ уыцы зондахаст кӕцӕй исынц, мӕнӕм цӕмӕн ахӕм зӕрдӕ дарынц дӕумӕ гӕсгӕ? Нӕ йӕ зонын, ӕвзӕрӕй дӕр никӕмӕн ницы кӕнӕм, зӕгъгӕ дӕр ницы кӕнӕм, фӕлӕ уӕддӕр Уӕрӕсейы хъуамӕ йӕ конституци уа сӕйрагдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ. Нын афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ международный договор хъуамӕ хистӕр уа, бӕрзонддӕр уа нӕхи конституцийӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый раст нӕу. Уый тыххӕн ма мах стӕм нӕхи паддзахад, ӕмӕ хъуамӕ нӕхи закъон уа сӕйрагдӕр. Ёй мӕнмӕ гӕсгӕ растдӕр уыдзӕн. Нырмӕ куыд уыди, мӕнӕ ам закъӕтты сӕрмӕ ма лӕууы, кӕмдӕр чидӕр цыдӕр рахаста ӕмӕ хъуамӕ уый сӕйрагдӕр уа, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Бузныг, Клим. Омар, дӕумӕ мӕ фӕнды фарст раттын. Мӕнӕ ӕрдӕбон Клим куыд загъта, афтӕмӕй адӕм, дам, зӕгъгӕ, фаг нӕ зонынц ӕххӕст, цӕмӕй Конституцимӕ ивддзинӕдтыл йе разыйы дзуапп радтой, йе та сӕ ныхмӕ уой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыд цыдис, зӕгъӕм, сымах районы уыцы куыст, цӕмӕй цӕгӕйдӕр адӕм уыцы зонындзинӕдтӕ райсой ӕмӕ афтӕ ма рауайа ӕмӕ ӕрбацыд хъӕлӕс кӕнынмӕ, фӕлӕ цӕуыл хъӕлӕс кӕны, уый йӕхӕдӕг дӕр не мбары, зӕгъгӕ? Адӕм къурма нӕ нцӕ, хъӕбӕр хуарз алчидӕр лӕдӕрунцӕ ӕ галеу рахес алкедӕр лӕдӕруй сувӕллонӕй райдай ӕма курухоллагӕй. Ма рӕстӕг адтӕй, мӕнӕ Клим куд загъта, уотӕ адӕни хӕццӕ фембалдӕнцӕ, хестӕр адӕни хӕццӕ, ахурадӕни, культури адӕни хӕццӕ, кӕцити хӕццӕ ӕрдзубанди кодтонцӕ лӕмбунӕгӕй чи евчийнӕдтӕ си. Ма си алли адӕймаг дӕр ӕхецӕн баханхӕ кодта. Ахуради ка косуй, е дӕр си ӕхецӕн баханхӕ кодта хуарз гъуддӕгтӕ. Культури ка косуй, етӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Ӕрдзӕ ка гъӕуай кӕнуй, етӕ дӕр си фӕййидтонцӕ хуарз менеугутӕ. Уомӕй рахезгӕй ба устурдӕр гъуддӕгтӕбӕл ку дзорӕн, уӕд хенур си чидӕр финсти, етӕ адӕмӕн гъӕугӕ гъуддӕгтӕ нцӕ, адӕмӕн хуарздзийнадӕ нцӕ. Уӕрӕсей устур паддзахадӕй ограничити федарджийнадӕ е хъӕбӕр устур гъуддагӕй, уомӕй рахезгӕй бийнонти дзӕбӕхдзийнадӕ, кӕстӕрти хуарздзийнадӕ, хестӕрти хестӕртӕн аргъ кӕнун еуӕхӕн берӕ хуарз гъуддӕгтӕ си финст ӕрцудӕй, ма сӕбӕл лӕмбунӕгӕй бакустонцӕ агитатортӕ дӕр, волонтертӕ дӕр, фембӕлдтӕ дӕр адтӕй кудӕй унаффӕ кодтан, уотӕ ӕнхӕст нӕ рауадӕй, берӕ адӕн ӕмбурд кӕнун не нгъизтӕй, фал дзурдтан, гъӕуи хецӕуттӕ дӕр устур куст бакодтонцӕ нӕ райони уочи фембӕлдтитӕмӕ ӕрбацӕуонцӕ синхӕй-синхмӕ дӕр балӕдӕрун кӕниуонцӕ ефджийнӕдтӕ. Ма адӕм балӕдӕрдтӕнцӕ, ма адӕн сӕ зӕрдӕ дарунцӕ хуарз рӕстӕгбӕл, хуарз унаффӕбӕл, хуарз цардбӕл, ма мӕнӕ нур ба цӕунцӕ ма сӕ гъӕлӕс кӕнунцӕ. Куд искӕнонцӕ, е ба фиццаг июли рабӕрӕг уодзӕй, фал нуртӕккӕ бал хъӕбӕр архайунцӕ. Цӕунцӕ. Омар Климмӕ гӕсгӕ дзырдта горӕтӕгты тыххӕй, афтӕ куы загъта, ӕмӕ, дам, нӕ фаг нӕ фӕзонд, зӕгъгӕ. Цӕмӕ зӕгъын, Клим, уый бамбарын кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕнӕ телеуынынады цас кусын, уал хатты бирӕ хӕттыты фӕбӕрӕг кодтон. Хъӕуккаг адӕм цӕгӕйдӕр мӕнӕ ахсджиаг политикон цаутӕм цыма тынг ӕвзыгъддӕрӕй ацӕуынц ӕмӕ дзы хуыздӕр бацархайынц, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Горӕтаг уӕддӕр размӕ дзыд у гыццыл ӕмӕ кӕм ӕвдӕлгӕмӕ нӕ кӕны, кӕм ӕндӕр цыдӕр ахӕм ӕфсӕнтты руаджы ӕмӕ йӕхи афӕливы. Фӕлӕ мӕнӕ хӕрз нӕхи цӕстыты цур цы дӕнцӕг уынӕм, кӕсыс, Клим? Хорз, фӕлӕ ма мӕнӕ иу хъуыддаг. Абон Мӕскуыйы райхъуысти хабӕрттӕ акастӕн мӕнӕ нӕ эфиры размӕ, зӕгъгӕ, дам, уыцы иу адӕймӕгтӕ дыгай хӕттытӕ схъӕлӕс кодтой, зӕгъгӕ, ма ныртӕккӕ прокуратурӕ уыцы хъуыддӕгтӕ взары ӕмӕ иртасы. Цӕмӕй ахӕм цаутӕ махмӕ ма рцӕуа, Клим, уыцы бӕрнондзинад фылдӕр кӕуыл хъуамӕ рынцайа? Адӕймагӕн йӕхиуыл ӕви ӕцӕгӕйдӕр цӕстдарӕг чи у, уыдоныл? Уымӕ гӕсгӕ, фыццаджыдӕр, избирательный комисситӕ чи кусы, мӕнӕ гӕххӕтты чи фыссы, уыдон хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр кусой, тхӕнмӕ вӕййы рӕдыдтытӕ дӕр. Нӕ фӕрӕдыди уыцы строчкӕйыл нӕ ныффыста ӕмӕ афтӕ рауади ӕмӕ чидӕр дыккаг хатт ӕрбацыди. Фыццаджыдӕр уыдон. Дыккаджы та мӕнӕ наблюдательтӕ. Уыдон дӕр хъуамӕ кӕсой ӕмӕ ӕфсӕрмы мацӕмӕй кӕной. Хъуамӕ кӕсой ӕмӕ кӕмдӕр рӕстдзинад нӕй, уӕд хъуамӕ бахахх кӕной афонадыл, цалынмӕ адӕймаг йӕхӕдӕг не рбацыди ӕмӕ хыл кӕнын нӕ райдыдта, уӕдмӕ. Клим афтӕ зӕгъыс, ӕфсӕрмы хъуамӕ ма кӕной, мӕн ӕфсӕрмыгӕнджытӕ Ну, уӕддӕр вӕййы ӕз мӕхӕдӕг дӕр ӕфсӕрмыгӕнаг лӕппу дӕн. Зӕгъӕм, цӕстдарӕг дӕ куы сӕвӕрдтаиккой, уӕд нӕ? Ну, уӕд уже уӕд дӕхимӕ кӕд хӕс райстай, уӕд хъуамӕ дзурай. Цы и, уый дзургӕ ӕмӕ ууыл кусыс, иуыл сбадтӕ, иуым цӕмӕй ма бауадзай рӕдыддзинад ӕмӕ исты ӕвзӕрдзинад цӕмӕй ма бауадзай. Мод хъуамӕ дӕ куыст кӕнай, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ма стӕй адӕм дӕр хъуамӕ сӕхӕдӕг кӕсой, иууылдӕр куы цӕуой мӕнӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ, уӕд уымӕн дзы гӕнӕн нӕ уыдзӕн ӕмӕ чидӕр фӕрӕдыди ӕмӕ чидӕр раст цыдӕр нӕ бакодта. Уый ӕмӕ алчидӕр ӕй зондзӕн, ӕстӕккӕ ӕрбацӕудзынӕн ӕмӕ йӕ къамистӕ сӕхӕдӕг дӕр зондзысты, иууылдӕр ӕрбацӕудзысты ӕмӕ нӕ дзы рауайдзӕн ницы ахӕм ӕвзӕр хабар. Клим, зӕгъ-ма, ӕмӕ уӕд ахӕм хъуыды цӕмӕн фидар адӕмы хсӕн, зӕгъгӕ, дам, уыцы хъуыддӕгтӕ рагӕй конд сты, зӕгъгӕ, хӕрз схъӕлӕс кӕнон, ма схъӕлӕс кӕнон, уӕддӕр дзы ницуал пайда уыдзӕн, зӕгъгӕ, цӕмӕн уыцы хъуыдытӕ? Ома, рагацау баныхас кодтой, рагацау хъуыддӕгтӕ сарӕзтой, ӕмӕ ӕз ацӕуын ӕвзарӕн хайадмӕ ӕви ма ацӕуын, уымӕй мын ницы уӕлдай у, зӕгъгӕ. Ома, афтӕтӕ иууылдӕр куы хъуыды кӕной, уӕд цӕгӕйдӕр Ӕз афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ нӕ сон ӕмӕ нӕ йӕ сараздзысты, уӕд ӕцӕгӕйдӕр нӕ мӕнӕй сараздзысты. Мӕ цӕмӕй афтӕ ма райдыдтай, хъуамӕ ссыстон мӕ хӕдзарӕй ӕмӕ бацӕуон участокмӕ ӕмӕ мӕ хъӕлӕс радтон, куыд мӕхи зӕрдӕ куыд зӕгъы, афтӕ. Ӕмӕ дзы уӕд ӕз дӕр нал хъуыды кӕндзынӕн афтӕ ӕмӕ ӕнӕ мӕнӕй сӕхӕдӕг цыдӕртӕ сарӕзтой. Ӕмӕ нал уыдзӕн. Мӕ иууылдӕр афтӕ кӕнын куы райдайой, уӕд уыцы фарста йӕхӕдӕг алыг уыдзӕн. Уый дзурынц, уыдон чи нӕ цӕуы участоктӕм, ахӕмтӕ. Ӕнӕуд ныхӕстӕ иудзырдӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ. О, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Мӕ ӕз кӕд фӕнды, се ппӕт дӕр хъуамӕ се хӕс кӕной, сыстой, ӕрбацӕуой, схъӕлӕс кӕной, цӕмӕй райсом афтӕ ма зӕгъӕм, ӕмӕ уӕртӕ сӕхӕдӕг цыдӕртӕ ныффыстой, иууылдӕр куы рбацӕуӕм, уӕд кӕй номӕй фыссысты, никӕй номӕй. Уӕлдайдӕр Уӕрӕсейы президент йӕхӕдӕг дӕр загъта, кӕд адӕм сразы уой уыцы ивддзинӕдты, уӕд сӕ райсдзыстӕм, кӕд нӕ, О, уӕд ыл ныхас дӕр нӕй, зӕгъгӕ. Уӕд ома нӕ хъӕуынц ӕмӕ сӕ нал размӕ тӕрдзыстӕм, зӕгъгӕ. Хорз. Омар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы ивддзинӕдты кой кӕнӕм ӕрдӕбон дӕр ӕй загътам, уыдон экономикон уавӕрыл тынг ахадынц ӕмӕ сахаддзысты, нӕ зӕрдӕ дарӕм ууыл. Сымах, куыд загътон, афтӕмӕй Ӕрӕфы районы хъуамӕ райдайой аразын чысыл гидроэлектростанцӕтӕ. Цавӕр фадӕттӕ ис ныртӕккӕ районы гъеуымӕн, стӕй уыцы куыст бӕлвырддӕр кӕд гӕнӕн и, уӕд ма фӕнысан кӕ, кӕм ӕмӕ куыд уыдзӕн уыцы арӕзтад? Райони нуртӕккӕ устур куст цӕуй, цӕмӕй адӕни уавӕртӕ, царди уавӕртӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ, социалон, экономикон уавӕртӕ фӕххуӕздӕр уонцӕ. Республики хецӕутти унаффӕмӕ гӕсгӕ ӕрӕги устур ӕмбурд адтӕй. Устур компани «Русгидро» ӕ минӕвӕрттӕ ӕрӕрвиста Ирӕфи районмӕ ма ӕркастӕнцӕ Дигоргоми Белаги донбӕл гидроэлектростанцитӕ ниввӕрунмӕ. Устур гидроэлектростанцитӕ нӕ уодзӕнцӕ, фал районӕн етӕ хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ, фиццагидӕр си уодзӕй кусти бунӕттӕ, дуккагидӕр ба райони бюджетмӕ дӕр ӕхцай фӕрӕзнитӕ цӕун райдайдзӕй, удта ма лӕмбунӕгӕй куст цӕудзӕй е гъуддӕгтӕбӕл, проектно-сметный документацибӕл, цӕмӕй ӕрдзиуавӕд уавӕртӕ дӕр ма бакъулумпи уонцӕ, уой туххӕй нацпаркки хецауадӕ ма косгутӕ дӕр агурд ӕрцудӕнцӕ ечи ӕмбурдмӕ, ма лӕмбунӕгӕй ӕрдзурдтонцӕ ечи ӕгас гъуддӕгтӕбӕл дӕр. Е фиццаг фембӕлд адтӕй, уой фӕсте мах баунаффӕ кодтан, ма къамис искодтан, ма къамиси уӕнгтӕ мӕнӕ нур косун райдайдзӕнцӕ, цӕмӕй зӕнхӕ сбӕрӕг кӕнонцӕ, кӕми цӕудзӕй, ӕртӕ хаййемӕй конд уодзӕй, ечи гидроэлектростанцӕ, ма нур хеуончи гъуддӕгтӕбӕл лӕмбунӕгӕй куст цӕуй нуртӕккӕ, ма федӕни хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ медхонхбӕл дӕр, уомӕн ӕма си кусти бунӕттӕ нуртӕккӕ нӕййес. Ма адӕн дӕр ӕнгъӕлдзау ӕнцӕ, цӕмӕй ечи кусти бунӕтти сӕхе серонцӕ, цӕмӕй ӕхцай фӕрӕзнитӕй дӕр фӕххуӕздӕр уонцӕ, ма медхонхмӕ цард куд бацӕуа, ма хеуонбӕл хъӕбӕр устур архайд цӕуй. Хъӕбӕр устур компанийӕй Алагири райони сӕ хъаурӕ бавдистонцӕ, уоми хъӕбӕр устур гидроэлектростанци кодтонцӕ, ма мах дӕр нӕ зӕрдӕ дарӕн, мӕнӕ чи унаффитӕ, чи пълӕнттӕ скодтан, етӕ царди медӕгӕ рӕсугъдӕй куд рацӕунцӕ, уоб. Омар, зӕгъ-ма, хуымӕтӕг адӕмы кой скодтай, зӕгъгӕ, куысты бынӕттӕ сын уыдзӕн, фӕлӕ электрон тыхы аргъ мыййаг не рхаудзӕн? Ну, уӕхӕн специалисттӕ зин уодзӕнцӕ, етӕ ӕрбацӕудзӕнцӕ, фал си кадӕр гӕсӕй косӕй, кадӕр стройки косӕй, кадӕр гъӕуай кӕндзӕй и гъуддӕгтӕ ма уомӕ гӕсгӕ ба кусти бунӕттӕ си уодзӕй адӕн. Уый о, фӕлӕ и аргъ та электрон тыхӕн? Аргъ ба махӕй гӕнгӕ нӕй, аргъ ба ӕй устур компанитӕй гӕнгӕй, уобӕл дӕр дзорун гъӕуй. Фал мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма аргъ нӕ фӕммӕнкъӕйдӕр уодзӕй, фал налогтӕ ку цӕуа, кусти бунӕттӕ ку уа, уӕд е дӕр устур хуарздзийнадӕ. Бамбӕрстон дӕ. Зӕгъ ма дӕ хорзӕхӕй, Омар, ӕмӕ мӕнӕ цы цӕугӕдон загътай, уымӕй дарддӕр ма искуы уыдзысты уыцы куыстытӕ ӕви ӕрмӕстдӕр уый? Нуртӕккӕ ечи уавӕртӕмӕ ӕркастӕнцӕ ма айдагъ Белаги донбӕл архайдзӕнцӕ, хе уой фадӕттӕ хуарз цӕунцӕ ечи рауӕнӕн. Идарддӕр ма сӕ пълӕнтти ес ма ӕркӕсӕнцӕ Фӕснӕли уӕхӕн гидроэлектростанци конд ӕрцудӕй ма ӕхе хуарз ӕвдесуй. Ма зӕгъӕм, иу цӕугӕдоныл цал саразӕн ис? Уомӕн ба специалисттӕ зӕгъдзӕнцӕ, цӕйбӕрцӕ дон си ес, дони хъаурӕ цӕйбӕрцӕй, ма уобӕл ба уже сӕрмагондӕй етӕ байархайдзӕнцӕ, мӕнӕ проектно-сметный документаци ку кӕнонцӕ, уӕд. Нуртӕккӕ бал дзурд цӕуй еунӕг гидроэлектростанцӕбӕл, ӕ бунат ин бӕрӕг кӕнӕн. Бамбӕрстон дӕ, ӕмӕ ма иу ахӕм фарст, Омар, ӕппӕт уыцы куыстытӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дзыппӕй чидӕр систа ӕмӕ сӕ ацарӕзта, зӕгъгӕ, уый зӕгъӕн нӕй. Кӕй хардзӕй конд уыдзысты? Уый ӕрмӕстдӕр кӕй кой скодтай, уый Русгидро ӕви ма дзы исчитӕ архайдзӕн? Хуӕрзӕрдӕги нӕ бон зӕгъун бюджетти ӕхца нӕ нцӕ, райони ӕхца нӕ нцӕ, фал тухгин компанийӕй ма сӕхе ӕхца нцӕ, сӕхе инвестиционный программӕмӕ гонд цӕудзӕй ечи гидроэлектростанци ма хе хуарз, хуарз гъуддаг. Клим, мӕнӕ цы хорз хъуыддӕгты кой кӕны Омар, уыдонмӕ гӕсгӕ цӕгӕйдӕр адӕмы цардыл хъуамӕ хуыздӕрмӕ фӕбӕрӕг уой. Сымах куыд адӕмон фронты минӕвӕрттӕ, афтӕмӕй сымах дӕр иууыл архайӕг стут ӕмӕ уӕхимӕ иставӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнут, уӕвгӕ кӕм цы цӕуы, уыдоны фӕдыл? Уӕдӕ мах се ппӕт нӕ цӕст дарӕм ӕмӕ кӕм хъӕуы, мыххуыс кӕнӕм. Мӕнӕ ӕрдзы кой скодта фыццаджыдӕр адӕмӕн сӕ фыццаг фарста ӕрдзыл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕн. Ӕмӕ хъӕуы афтӕ бацархайын, сӕ сӕргъы лӕууын хъӕуы, цӕмӕй ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ проектно-сметный куы кӕной документтӕ, уӕд уым алцыдӕр фыст уыдзӕн, цӕмӕй ӕрдзӕн куыд къаддӕр зиан скӕной, дзы фыст уыдзӕн. Фӕлӕ уый фӕстӕ сӕ сӕргъы лӕууын хъӕудзӕн ӕмӕ цӕмӕй куыд фыст у, афтӕ саразой. Тыхӕн ма вӕййы ӕмӕ куыст куы райдайы, уже хъуыддӕгтӕ куы ацӕуынц, уӕд кӕмдӕр... Фӕливӕн митӕ. О, о, мӕ еудоммӕ кӕсын хъӕуы. Ӕмӕ уый адӕм хъуамӕ сӕхӕдӕг кӕсой. Хицауад дӕр о, фӕлӕ адӕм дӕр сӕхӕдӕг хъуамӕ. Ӕмӕ сымахмӕ уыцы бӕрнондзинад ис, зӕгъӕм, ӕмӕ ахӕм бартӕ уын цӕмӕй сымах дӕр сын кӕсат? Кӕдӕмфӕнды дӕр адӕмон фронт кусы адӕмимӕ, адӕмы пайдайӕн ӕмӕ хъуамӕ иууыл кусӕм, цӕмӕй адӕмӕн хуыздӕр уа сӕ цард. Ӕмӕ афтӕ ма рауайӕм райсом электростанци сараздзысты, фӕлӕ ӕрдз фехалдзысты ӕмӕ адӕмӕн зындӕр цӕрӕн уыдзӕн, уый афтӕ хъуамӕ ма рауайа. Ӕмӕ иууыл мах дӕр кусдзыстӕм, мӕнӕ Умариты цур мах дӕр слӕудзыстӕм сӕ фарсмӕ ӕмӕ иумӕйагӕй ӕххуыс кӕндзыстӕм нӕ бон цӕмӕй уымӕй. Омар, ӕппӕт куыстытӕ мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, уыдон дӕ ныхасы райдиан фӕбӕрӕг кодтай, цы коронавирусы кой кодтай, уымӕй. Уыдон сӕ гӕнӕн ис фӕкъуылымпы кодтой. Ныртӕккӕ уавӕр куыд у Ӕрӕфы районы? Нуртӕккӕ фӕххуӕздӕр ӕй. Фӕндуй мӕ райарфӕ кӕнун нӕ дохтиртӕн, кӕцитӕ хъӕбӕр устур куст бакодтонцӕ мӕнӕ ачи коронавируси рӕстӕги берӕ адӕн фӕссӕйгӕй, гъулӕггагӕн, фал мӕнмӕ гӕсгӕ хецауадӕн дӕр, ӕхсӕнади адӕнӕн дӕр сӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр гъуддагӕй ма адӕни багъӕуай кӕнун. Адӕнӕн байамонун, цӕмӕй сӕхе багъӕуай кӕнун, сӕ бийнонтӕ тӕккӕ устурдӕр гъуддаг ба адтӕй хестӕрти багъӕуай кӕнун. Ма нин хечи гъуддӕгтӕ нӕ къохи бантӕстӕнцӕ, газетти хӕццӕ дӕр, устур нихӕси хӕццӕ дӕр, ӕхсӕнади косгути хӕццӕ дӕр еумӕйагӕй байархайдтан, гъӕуи хецӕуттӕ дӕр хъӕбӕр устур архайд бакодтонцӕ, ма адӕнӕн балӕдӕрун кодтонцӕ ачи уӕззау нези тӕссагдзийнӕдтӕ, ма нуртӕккӕ ба зингӕ фӕххуӕздӕр ӕй райони, нӕ сӕйгитӕ фӕммӕнкъӕйдӕр ӕнцӕ, штаб алли бон дӕр куста, ӕмбурд кодтан информаци ӕгас гъӕутӕй дӕр, уони лӕвардтан больницӕмӕ, больницӕй ба идарддӕр республики штабмӕ сӕйгитӕ ке рарветианӕ, уони куд дзӕбӕх кӕнунцӕ, уочи гъуддӕгтӕмӕ дӕр лӕмбунӕгӕй кастан. Хуасӕй ка нӕ хъӕрттӕй, уонӕн агурдтан хуастӕ больницӕмӕ дӕр дзурдтан, ма етӕ дӕр лӕвардтонцӕ хуасӕ. Ӕнӕхъӕртон адӕн ка адтӕй, уонӕн продуктовый набортӕ дӕр кодтан, машин берӕ байурстан Ирӕфи райони. Амалгъон адӕн сӕ усхъӕ хабар бадардтонцӕ, етӕ дӕр се нхуси хай исаккаг кодтонцӕ. Нур больничи ка куста, уонӕн дӕр искодтонцӕ, цӕмӕй сӕхе гъӕуай кӕнонцӕ, уӕхӕн костюмтӕ, гъуддӕгтӕ. Ма еумӕйагӕй нин бантӕстӕй и нез бауорамун. Е устур хуарздзийнадӕ. Ма идарддӕр дӕр хенур дзорӕн, цӕмӕй адӕн сӕхе гъӕуай кӕнонцӕ, зиӕнттӕмӕ ка цудӕй, уонӕн маскитӕ лӕвардтан, дезинфицирующий гъуддӕгтӕ си лӕвардтан. Бацӕйуонцӕ гъӕуи хецӕуттӕ ма син балӕдӕрун кӕниуонцӕ, цӕмӕй мӕрддзогойнӕ ма рветонцӕ, цӕмӕй берӕ адӕммӕ ма дзоронцӕ ма нӕ зиӕнттӕ дӕр мӕнкъӕй адӕн сӕмӕ рцӕуидӕ ма нӕхе гъӕуай кодтан. Ба ма унаффӕ кодтан, цӕмӕй мӕнӕ ачи тухст рӕстӕги адӕн киндзӕхсӕвӕртӕ ма кӕнонцӕ, ма апърели, майи, мӕнӕ июни еунӕг киндзӕхсӕвӕр дӕр нӕ адтӕй райони, ма уомӕй дӕр нӕхе багъӕуай кодтан. Идарддӕр дӕр уавӕртӕмӕ кӕсиан, ма куд хуӕздӕр ӕй, уобӕл архайдзиан. Адӕн дӕр нӕ лӕдӕрунцӕ, мах дӕр адӕни лӕдӕрӕн, ма еумӕйагӕй ачи нези нихкъуӕрд ратдзӕн. Ацы ран дӕр та Клим уыгдӕм ма фӕкӕсӕд, фӕлӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы чи цӕры, уыдон сӕрӕндӕр ӕмӕ ӕвзыгъддӕр сты уыцы хъуыддӕгтӕм, уымӕн ӕмӕ Ӕрӕфы район йӕхӕдӕг фӕлладуадзӕн бынат у, куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕхъӕнӕй дӕр. Ӕмӕ иугӕр рӕстӕг ӕрцыди, сӕрд ралӕууыд, уӕд иууылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕ тырнынц. Дыгургоммӕ, ӕмӕ уыдоны бауромын тынг зын уыдаид. Ну, раст зӕгъис, ма уой туххӕй ба фӕдздзурдтан мӕнӕ уолӕфӕн бунӕтти хецӕуттӕмӕ ма басин лӕдӕрун кодтан и уӕззау хабар, ниссӕхгӕдтонцӕ ма ачи рӕстӕги нӕ косунцӕ, мӕнӕ паддзахадӕ син чи нхус кӕндзӕй, уой дӕр син исбӕрӕг кодтан, е налогтӕ дӕр мӕнкъӕйдӕр куд бафедунцӕ, паддзахади фӕрӕзнитӕй дӕр фулдӕр куд испайда кӕнунцӕ, уой дӕр син балӕдӕрун кодта ӕма нуртӕккӕ бал нӕ бон уотӕ зӕгъун ма кӕрӕдзей лӕдӕрӕн, адӕн Дигоргоми нуртӕккӕ нӕма уолӕфунцӕ, турбазитӕ ӕхгӕд ӕнцӕ. Идарддӕр ба кӕсиан рӕстӕгмӕ ма ку фӕххуӕздӕр аудта республики унаффӕмӕ гӕсгӕ етӕ куд зӕгъонцӕ, уотӕ бакосиа ма сӕ райгон кӕнджиан ечерӕстӕ кур кӕнауат. Нуртӕккӕ бал ӕхгӕд ӕнцӕ. Ема фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕд бузныг омӕ рабон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уадзӕм дӕ, зонӕм ӕй, тынг ахсджиаг хъуыддӕгтӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ бузныг. Мах ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ телеуынынадӕн ӕнӕ рекламӕйы цӕрӕн нӕй, дыууӕ-ӕртӕ минуты мӕ та фӕстӕмӕ ацы студимӕ хъӕуы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕ ныхас у Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл, экономикон уавӕрыл, стӕй йӕ уды хуыздӕр миниуджытӕ адӕмӕн чи не вгъау кӕны, уыдоныл. Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Лагкуты Омар куыд загътон, афтӕмӕй афӕндараст кодтам, ахсджиаг хъуыддӕгтӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ каст, уый тыххӕй. Галиты Климимӕ та нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма нӕм студимӕ саккаг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай ӕвдӕм транспортон маршруты шофыртӕ Милдзыхты Георгий, Дудайты Нодар ӕмӕ Бигъуылаты Аслӕнбег. Бӕрнон бынӕттӕ ахсӕг не сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕ сӕ ӕрбахуыдтам, уымӕй та сын ныртӕккӕ сӕхи афӕрсдзыстӕм. Гас нӕм цӕут, фӕлӕ цалынмӕ сымах дзурын нӕ райдыдтат, уал мӕ фӕнды мӕнӕ Климмӕ раздӕхын. Клим Зӕгъ-ма дӕ хорзӕх, ӕрдӕбон Омар афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, адӕм ӕмгуыппӕй ӕрбалӕууыдысты коронавирусы ныхмӕ. Сымах дӕр куыд бӕрнон кусджытӕ, афтӕ фӕстейы нӕ баззадыстут. Цы уыдис уӕ хӕс сымахӕн, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр адӕмыл ма парахат кӕна уыцы низ? Мах та ӕххуыс кодтам уыцы адӕмӕн, кӕцытӕн хъуыди баззайын изоляцийӕн, уый хистӕртӕн, 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, Уыдон уыдысты группа риска кӕй хонынц, уыцы уавӕры. Ӕмӕ сын ӕддӕмӕ цӕуӕн уыдонӕн нӕ уыди. Уый тыххӕн ӕмӕ уыдоныл низ тынг фӕтых вӕййы. Ӕмӕ сын сдзӕбӕх уӕвынӕн тынг зындӕр у. Бирӕтӕн та гӕнӕн дӕр нал вӕййы сдзӕбӕх уӕвын. Ӕмӕ уыдон хъуыди тынгдӕр хъахъхъӕнын. Ӕмӕ уыдонӕн загътам, сымах хӕдзары бадут, ӕмӕ уын мах хӕдзармӕ цы уӕ хъӕуа, уыдон ӕрбахӕсдзыстӕм, кӕм уын балхӕндзыстӕм, цы нӕм и, уый та уын лӕвар ратдзыстӕм. Ӕмӕ дӕр предпринимательтӕм дӕр загътам, цӕмӕй феххуыс кӕной, ӕмӕ нӕ ӕххуыс цыди, ӕмӕ йой райуӕрстам адӕмӕн. Ныр дӕр ма куыст цӕуы, мӕнӕ ма нӕм 800 заявкӕйы ӕмӕ нӕм иумӕ иу гыццыл фылдӕр ис продуктовый набортӕ ӕмӕ уыдон ма мӕнӕ райуардзыстӕм мӕйы кӕронмӕты. Стӕй хостӕ дӕр нӕ йӕхи хӕдзары чи дзӕбӕх кодта, уыдонӕн хостӕ ласын дӕр хъуыди ӕмӕ поликлиникӕтӕ сӕ бон уыйбӕрц ласын нӕ уыди ӕмӕ уыдон дӕр нын загътой, фӕкӕсут нӕм. Ӕмӕ уыдонмӕ дӕр фӕкастыстӕм, ныр дӕр ма ӕмӕ абон дӕр аластам хостӕ рынчынтӕн. Уӕдӕ уӕртӕ соцстрахӕй ӕддӕ чи исы, алыхуызон фиддонтӕ. Уыдонӕн дӕр хъуыди ӕххуыс кӕнын. Уӕдӕ эндокринологический диспансерӕй мӕнӕ инсулин кӕй хъӕуы, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кодтам. Мӕнӕ нӕхимӕ ам Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтам волонтерский штаб, ӕмӕ ахӕм штабтӕ сарӕзтам алы районты дӕр. Ӕмӕ ӕххуыс цыди районтӕм дӕр. Ӕмӕ уыцы куыст кодтам, мӕнӕ ныр дӕр ма йӕ кӕнӕм. Ӕмӕ кӕд ма бахъӕуа, уӕд дарддӕр дӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ хуыздӕр уыдзӕн, цӕмӕй мӕнӕ Омар дӕр загъта, хуыздӕр мӕ ивы, уавӕр хуыздӕр мӕ ивы. Фӕлӕ мӕнӕ мӕнӕ знон уыди оперативный штаб, ӕмӕ та хъусӕм, мӕ иу гыццыл фӕфылдӕр сты рынчынтӕ, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы бацархайын, цӕмӕй дыккаг вспышка ма рауайа, йыл хъӕуы тынг бархайын, не ппӕт дӕр бакусын йыл хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ иу гыццыл чидӕр загъта, мӕнӕ фӕци, зӕгъгӕ, уый раст нӕу, нӕма фӕци, уӕддӕр ма хъӕуы нӕ хистӕрты дӕр, нӕхи дӕр бахъахъхъӕнын. Мӕнӕ сӕ голосованиты дӕр, стӕй мӕнӕ Общественный транспорты дӕр, стӕй мӕнӕ цы цӕуы зианты дӕр, алкуыдӕр хъӕуы уӕддӕр дӕхи хъахъхъӕнын ӕмӕ дзы ӕмӕ нӕ уымӕ загъдау алкуыдӕр ныр лӕвар дӕттынц маскӕтӕ, лӕвар дӕттынц антисептиктӕ, дезинфицирующий цыдӕр хъуыддӕгтӕ. Ӕмӕ уыдон нырма хъӕуы кӕнын, мӕнӕ йӕ райдайӕны куыддӕриддӕр уыди, афтӕ. Клим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ уӕ рӕнхъытыл нӕ бафтыди, мӕнӕ уыцы ххуыс куы расидтыстут, уӕд кӕд мыййаг фӕфылдӕр стут? Адӕмон фронтмӕ чи нӕ хауы ӕмӕ дзы чи нӕй? Фӕфылдӕр баиу стӕм иууылдӕр мӕнӕ ӕхсӕнадон организацитӕ чидӕриддӕр уыди, афтӕ никӕмӕн загътам, мӕнӕ сымах нӕ нӕ хъӕут. Чи нӕм цыди, мӕ загъта, мӕ зӕрди ххуыс кӕнын, се ппӕтӕн дӕр загътам, ӕрбалӕумӕ нӕ нӕ фарсмӕ ӕмӕ иумӕйагӕй кусдзыстӕм. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыди. 400-йы уыдыстӕм ӕнӕхъӕн республикӕйы, иугыццыл фылдӕр. Горӕты 200 мӕрдӕг ӕмӕ афтӕмӕй куыстам, чи йӕ машинӕ, чи рбацыди мӕ загъта, мӕнӕ мӕ машинӕ мӕ бон у ралас-балас кӕнын, чи загъта, мӕнӕ машинӕ мӕм нӕй, фӕлӕ мӕхӕдӕг кӕм хъӕуа, уым бакусынӕн. Ӕмӕ афтӕтӕ куыстам. Цӕгӕй уыцы иудзинад йӕхи бавдыста ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын ӕмӕ тынг дзӕбӕх ӕрыгон фӕлтӕр нын и. Мӕн афтӕ чи зӕгъы, нӕ бӕззынц, уый раст нӕу. Тынг дзӕбӕх лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сты. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ сӕм нал ӕхсайы. Алцыдӕр уыдзӕн хорз. Ӕмӕ ма ӕртӕккӕ мах уымӕн дӕнцӕджытӕ ӕрхӕсдзыстӕм, Клим, дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм кӕй ис, уый тыххӕй. Уымӕн мӕрдӕбон афтӕ загътай, хӕдзармӕ, хӕдзары-иу чи бадти, уыдонӕн-иу цавӕрдӕр ӕххуыс кодтам, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕу ахӕм егъау горӕт у, ӕмӕ дзы хӕдзары чи нӕ бадт, ахӕмтӕ дӕр бирӕ и. Ӕмӕ фӕндагмӕ чи рацӕуы, уыдон та сты мӕнӕ нӕ абоны уазджыты ӕвджид вӕййынц цавӕрдӕр рӕстӕг. Ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд мӕ-иу лӕппутӕ сраст кӕнӕнт, фӕлӕ цалдӕр боны ӕви къуыритӕ сты, уымӕй дӕр мын-иу раст дзуапп раттут, фӕлӕ фӕндзай ӕвдӕм маршруты шофыртӕ бавдӕлдысты ӕмӕ фӕкӕсынхъуаг чи у, ӕххуысцух чи у, уыцы адӕмы райдыдтой лӕвар ласын. Георгий раст дӕн ӕви нӕ? Уый тынг раст зӕгъыс. Дӕ хорзӕхӕй, кӕм ӕрцыди фыццаджыдӕр уыцы хъуыды, цӕмӕй уыцы хӕс уӕхимӕ райсат? Ой, фыццаджыдӕр рауади уыцы хабарыл мӕ бирӕ хатт-иу уыди афтӕ. Адӕм ерысты тынг зын уавӕры, нырма сыл низ дӕр афтыдта, зындзинӕдтӕ. Мӕ-иу адӕймаг сбадти маршруткӕйы, мӕ-иу кӕмӕн ӕхца нӕ фаг кодта, ӕмӕ-иу лӕгъстӕ кӕнын байдыдтой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕ куыннӕ срысти. Гӕр сӕ фылдӕр сты ацӕргӕ адӕм, ӕмӕ цы-иу адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ рысти ӕмӕ-иу ӕхца дзы куыд райсдзынӕ. Ӕмӕ-иу сӕвӕрдтам дзы объявленитӕ, кӕй бон нӕу, ой, сбадӕд, лӕварӕй аласдзыстӕм. Бузныгӕй фылдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ фыццаг ӕрцыди рӕсӕгъгӕйӕ мӕнӕ Асланӕн йӕ хъуыдыйы ой, зӕгъгӕ, афтӕ ма афтӕ бакӕнӕм. Уый ппӕт ӕфсӕрмыгӕнаг дӕр чи у, уый дӕр дӕ дзурын чи нӕ куымдта, уый. Ӕмӕ йӕ хъуыды ӕрцыди, ӕмӕ мах дӕр коллектив бацархайдтам иууыл, иууылдӕр сразы сты, афтӕ ма афтӕ кӕнӕм. Мӕ мамӕ фӕнды рӕсӕгӕй зӕгъӕм бузныг шофыртӕн иннӕ маршруттӕй. Уыцы хъуыдыйыл о, зӕгъгӕ, чи загъта, уыдонӕн. Бирӕтӕ дзы имӕ уыцы 15 сомӕй дӕр дӕр никӕй хъуыртӕ ауадздзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах дӕр хъӕздыгдӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Чи зоны мӕ та уыцы адӕймаг дзы йӕхицӕн дзулы къӕбӕр уӕддӕр балхӕндзӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бузныг се ппӕтӕн дӕр, иннӕ маршрут шофыртӕн, уыцы хорздзинады о чи загъта. Асланбег, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сардыдтой дӕ дӕ хӕлӕрттӕ, ды уыдтӕ уыцы хъуыдыйы амидингӕнӕг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕу цы сразӕнгард кодта, цӕмӕй цӕгӕйдӕр ахӕм фӕндмӕ ӕрцӕуай, ӕмӕ нӕ тарстӕ кӕй дӕ нӕ бамбардзысты де мбӕлттӕ, уымӕй? Нӕ, ма куыддӕр афтӕ рауади, ма. Бахатыр кӕд ӕмӕ адӕмы дӕ фыд цы куыст кодтой, кӕмӕ кӕнынц гӕнӕн ис? Ницы, фыд мын нӕй рухс ма мад кусгӕ кӕны. Ма и все, ага. Ӕз цӕмӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн дӕ афтӕ схъомыл кодтой, цӕмӕй фӕкӕсынхъуаг адӕммӕ дӕ де ргом здахай. Лично о, автор рауади ма тяжело людям. Георгий ныр дӕр къӕмдзӕстыг кӕны нырма. Ӕмӕ уал уӕд сымах афӕрстытӕ кӕнон. Нодар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куы рахъӕр кодтат уӕхи хсӕн уыцы хабар, уӕд шофыртӕ иууылдӕр сразы сты, ӕви дзы уыди ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ дызӕрдыг чи кодта, къӕмдзӕстыг дӕр нӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр йӕ дзыппыл чи ахъуыды кодта фыццаджыдӕр, уымӕн ӕмӕ ӕмбарӕм ӕй, уыдонӕн дӕр сымахӕн дӕр бинонтӕй ӕмӕ сӕ уыдоны дӕр дарын хъӕуы. Ну, дызӕрдыг дзы нӕ федтон ахӕм, чи фӕдызӕрдыг и, фӕлӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, что Кӕддӕриддӕр ӕз афтӕ федтон, цы хъуыддаг аразгӕ, уый уыдон иуылдӕр афтӕ от души арӕзтой ацы хабар. Мах нӕхуыдтӕг уыдтам, что вот ветеран сылгоймаг, кӕцы схизы ӕмӕ йӕ мӕгуыр капеччытӕ радӕтты, афтӕ нӕ фӕисӕм, мӕнӕн раарфӕтӕ кӕны, мӕнӕн арфӕ кӕнын байдауы алы хатт дӕр афтӕ, ӕз арӕх ну алы райсом дӕр биноныг цӕра. Мӕ просто адӕймагӕн приятный у хорз кӕй аразыс, уый дӕхицӕн дӕр, мӕхицӕн дӕр, мӕ махӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр. Мӕ уый у куыд уважение адӕммӕ. Уважение ӕмӕ почтение хистӕртӕм. Уымӕн ӕмӕ ацы зын рӕстӕджы карантин, кӕцы карантины фӕбадтысты адӕм ӕмӕ бирӕ куыст фесӕфта, бирӕ афтӕ хабар афтӕ ӕрцыдис ӕмӕ иугӕндзонӕй мах кӕрӕдзимӕ афтӕ куы нӕ балӕм ӕмӕ кӕрӕдзи фарсмӕ уважат нӕ кӕрӕдзи куы нӕ кӕнӕм, уӕд ну, цард взӕлдӕр кӕны, фӕлӕ афтӕ аразгӕ мах хуыздӕр кӕны нӕ цард. Иристоны куыд гыццыл республикӕ, афтӕ кӕрӕдзийӕн, афтӕ кӕрӕдзимӕ афтӕ кадджынӕй куы балӕууӕм кӕрӕдзимӕ, уӕд цард ноджы хуыздӕр дӕр. Мӕнӕн стыр Хуыцау дӕр раарфӕ кӕндзӕн, мӕнӕн фӕхуыздӕр кӕндзӕн нӕ цард ӕмӕ хорз цӕрдзыстӕм мах ам алчидӕр афтӕ. Клим, куыд бӕрӕг дары, уӕддӕр хуымӕтӕг адӕймаг ӕрвылбон хуымӕтӕг адӕмы чи уыны, уыдонӕн сӕ ныхас дӕр ӕндӕр вӕййы ӕмӕ цӕгӕйдӕр мӕнӕ цыма йӕ зӕрдӕйы рӕбынтӕй цӕуынц уыцы ныхӕстӕ. Йӕ зӕрдӕйы бӕрӕг у лӕппутыл ардӕм куы цыдысты, цӕттӕ нӕ кодтой ӕмӕ Цавӕр Сӕ зӕрдӕ цы дзурынц цы тых нӕ бавзарын бахъуыди мах, цӕмӕй цардӕм ӕрбахонӕм. Фӕлӕ, фӕлӕ дзурынц та рӕстытӕ, уый цӕгӕйдӕр афтӕ. Цӕгӕйдӕр. Георгий, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, раст зӕгъгимӕ мӕ диссаг фӕкасти уӕ хъӕппӕрис, уымӕн ӕмӕ арӕх нӕ фендзынӕ, уӕлдайдӕр адӕмы хсӕн ахӕм хъуыдытӕ иуӕй хатт фехъусӕн вӕййы, стӕй мӕнӕ нӕхи хсӕн дӕр. Мах куыстмӕ куы рбацыдыстӕм уыцы бонты ӕмӕ куы райхъуысти уӕ хабар, Уӕд ма нӕхимидӕг дис дӕр кодтам, зӕгъын, афтӕ куы фӕзӕгъынц адӕм, цӕй-ма мӕнӕ уыцы маршрутчиктӕ иу капеччы тыххӕй, зӕгъгӕ, амардзысты адӕймаджы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уын уыцы ныхӕстӕ уын уӕ зӕрдӕтӕ нӕ къахтой? Ис ахӕм адӕм, се мбӕхсӕм, куыннӕ ис. Фӕлӕ адӕм кӕрӕдзимӕ рухсзӕрдӕйӕ куы нӕ кӕсой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс куы нӕ кӕной, уӕд мах куыд адӕм, как нация, вот сӕфгӕ кӕнӕм. Мӕнӕ уый дӕр цӕуы сабыргай. Уыцы зындзинад адӕм кӕрӕдзийӕ дарддӕрмӕ дарддӕр кӕнынц. Ӕмӕ Куыд фӕзӕгъынц, адӕм, дам, уынджы схуыфын дӕр нал уӕндынц, нӕ? О, афтӕ у, рӕсугъд. Мӕ кӕрӕдзи уарзгӕ, кӕрӕдзи мбаргӕ куы нӕ цӕрӕм, уӕд уӕд цӕмӕ цӕрыс? Иунӕгӕй адӕймагӕн цард нӕй, мӕ дӕ уӕлхъус зӕрдӕрухс адӕм куы нӕ уа, уӕд. Зӕгъ-ма, Георгий, мӕ уыцы хабӕрттӕ куы ахӕлиу сты адӕмыл, уӕд мыййаг дзы ахӕмтӕ куы разына, ӕмӕ уымӕй чи спайда кӕна, ай мӕ лӕвар аласдзӕн, зӕгъгӕ, ӕз ныртӕккӕ бузныг зӕгъдзынӕн ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, мӕнӕн, зӕгъӕм, мӕ дзыпп ӕхцайы йедзаг у, мӕ йын нӕ бафиддзынӕн, зӕгъгӕ, уыцы 15 сомы йӕхимӕ баззайдзысты, зӕгъгӕ. Мыййаг дзы ахӕмтӕ куы разына, цӕттӕ стут уымӕ? Мах, мах цӕттӕ стӕм, о, раст зӕгъгӕйӕ. Куы нӕ бафида, исӕм, зӕгъгӕ, нӕ бафыста. Сау зӕгъӕд мӕ, уыцы хорзыл ӕрцӕуӕд ӕмӕ рӕстытӕ хъуыды кӕнын куыд байдайа. Мах иу хатт дӕр ма зӕгъдзӕн, уымӕй хъӕздыгдӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Фӕлӕ сау зӕгъӕд ӕмӕ рӕстырдӕм хъуыды кӕнын куыд байдайа, ахӕм адӕймаг. Афтӕмӕй та йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг зӕгъӕд, мӕ дзы фылдӕр ницы хъӕуы. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Георги, ӕмӕ уӕ бинонтӕй уыцы хъуыддаджы ныхмӕ ничи уыди, миййаг? Ничи, мӕхи бинонты. Хӕдзармӕ дӕр мауал ӕрбацу, зӕгъгӕ, уый фӕстӕ. Цӕй бынтон афтӕ нӕу. Мӕнӕн мӕхи бинонты дӕр уыцы хорздзинадмӕ рухсзӕрдӕйӕ ракастысты. Гайддӕр ма уыцы хъуыды ӕрцыди, мӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕнут, уӕ бон цӕмӕй у, уымӕй. Ӕмӕ мӕхи бинонты иуылдӕр у, зӕгъгӕ, загътой. Раст кӕнут, зӕгъгӕ. Асланбег, дӕ хабар дӕр афтӕ уыди? О, да. Ничи дӕм загъд кодта? На, наоборот, следующий такая радостный были афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн дзы сӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссын райдыдтой, клинкуыдтӕм кӕсын сӕ лӕппуйӕ. Ну, да, адон сӕ кой сын ӕз дӕр фехъуыстон. Ис, мӕнӕ сӕ уынгӕм фӕкодтон, мӕнӕ фӕлӕ ӕз дӕр сӕ фехъуыстон, цы кус, стӕй мӕнӕ такситы чи куса, уым дӕр ахӕм адӕм уыди, кӕцытӕ лӕвар ластой адӕмы, кӕцытӕ лӕвар ластой дохтырты, мӕнӕ афтӕ сӕ лобовойтыл фӕсте фыст уыди. О, дохтыры балас нын лӕвар, уырыссагау. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ се ппӕтӕн дӕр, кӕцытӕн сӕ сӕр афтӕ ӕркуыста, сӕ зӕрдӕ загъта, афтӕ ххуыс кӕнон. Ӕцӕгӕйдӕр уд рабӕрӕг вӕййынц адӕймагӕн йӕ уды миниуджытӕ. О, ӕмӕ ӕрцы бафарстай, ацы лӕппутӕ зон, ууыл хъуыды дӕр нӕ кодтой, чи сӕ сайдзӕн, чи сӕ нӕ сайдзӕн. Ӕнӕмӕнг дзы разындаид. Цӕттӕ уыдысты, что чидӕр сӕ сайгӕ дӕр кӕндзӕн, фӕлӕ ууыл нӕ хъуыды кодтой. Хорздзинад куы кодтой, уӕд афтиддӕр мӕнӕ сӕ зӕрдӕ цы загъта, уый кодтой. И все, ну, ӕмбарынц ӕз дӕр, махимӕ дӕр ахӕм лӕппутӕ бирӕ куыста ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон се ппӕтӕн дӕр бирӕ. Нодар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ кӕдмӕ хъавут Иосы фӕткыл кусынмӕ, цас хъуамӕ ахӕсса Иосы ӕгъдау сымахӕй лӕвӕрттӕ кӕнын ӕгъдау адӕмӕн? Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ацы хабар хорз хабар у. Ӕмӕ зӕй лично адаргъ кӕндзынӕн. Мӕ уынӕн адӕймагы, кӕцы схизы ӕмӕ куы бакӕсай афтӕ, афтӕ уыныс тыхст адӕймаг или нӕ, или сывӕллон первоклассник схизы, или афтӕ ну, уынын, что ну, мӕгуыр семьясты исты, уӕд мӕн фӕнды ацы хъуыддаг адаргъ кӕнын. Афтӕ зӕгъин ӕз, что мӕнмӕ и мӕнӕн циндзинад у мӕнӕн, уымӕн ӕмӕ мах куыд бинонтӕ Иристоны мӕн афтӕ фӕнды цӕрын. Гайддӕр ма. Георгий, зӕгъ-ма, ӕмӕ рдӕбон сдзырдтай ӕви дӕ раст нӕ бамбӕрстон, ӕндӕр маршруттӕй дӕр ма, ӕндӕр маршруты шофыртӕ дӕр ма уӕ бафӕзмыдтой? О, да, бирӕ маршруттӕ ис уыцы адӕм, хорздзинадмӕ рухсзӕрдӕйы чи ракасти. Зӕгъӕм, кӕцытӕ? Иу цалдӕр. Се ппӕт маршрутты дӕр ис ахӕм адӕм. О, иу хатт дӕр ма зӕгъдзынӕн, ис ма ахӕм чъынды адӕм гӕсгӕ. Уыдон алы маршруты дӕр сты. Уый шофыртӕй зӕгъыс? Шофыртӕй, шофыртӕй. Фӕлӕ уӕддӕр алы маршруты дӕр ис адӕм, уыцы зын уавӕр чи мбары, уый. Мӕ фӕзмынц мах дӕр. Афтӕ сӕ нымайгӕ нӕ кӕндзыстӕм, се ппӕты маршруты дӕр ис. Мӕ мамӕ иу хатт фӕнды уыцы адӕмӕн бузныг зӕгъын. Гайддӕр ма уыцы хорздзинад бамбӕрстой. Мӕ мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, Георгий, чъынды адӕм, зӕгъгӕ, уыдон сӕхиуыл мыййаг не рхудтысты, сымах ахӕм хорз хабӕрттӕ вдисын куы райдыдтат, уӕд? Ӕви куыд уыдысты, афтӕ баззадысты? Уыцы адӕм бахудтысты, цытӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Клоунтӕ стут. Сымах ома, Зын, уӕ фӕнд уӕхи, уӕ хъуыдытӕ дӕр уӕхи, алы адӕймагӕн йӕхи хъуыдытӕй. Мӕн афтӕ фӕнды адӕмӕн кӕн уыцы хорздзинад. Мӕ ды та дӕ бар дӕхимӕ, куыд дӕ фӕнды, афтӕ дар дӕхи. Мӕ иу хатт дӕр ма зӕгъдзынӕн, хорз зондтыл ӕрцӕуӕд, мӕ хорз хабӕрттӕ фӕзмынын байдайӕнт. Клим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ кӕмӕй зӕгъы клоун, зӕгъгӕ, иронау быдзӕу, уыдоны хуызӕн дӕм кӕсынц ацы лӕппутӕ? Адон, ӕцӕг мӕнӕ ирон лӕппу цы ном, цӕй уыдон сты мӕнӕ адон. Уыдон та ӕцӕгӕйдӕр сӕхӕдӕг ма сӕ цӕсгом дарддӕр. Ды афтӕ фӕрсыс, сӕхиуыл не рхудтысты, уыдон та. Ӕви уыдон сӕхиуыл ӕрхудынхъом дӕр нал сты? Ну, ӕвӕццӕгӕн ӕй кӕмдӕр ӕмбӕрстой, ӕндӕр адонӕн дӕр нӕ дзырдтаиккой, ма кӕнут. Уый тыххӕн ӕмӕ адоны цур уӕд уыдон ӕвзӕр бынаты сты. Ӕвзӕр бынаты сты. Ӕмӕ цӕмӕй афтӕ ма уый тыххӕй адонӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн дзырдтой, мӕнӕ сымах дӕр цӕмӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Фӕлӕ хорз ӕмӕ никӕмӕ бакоммӕ кастысты, сӕхи зӕрдӕ цы загъта ӕмӕ сӕхи сӕры хъуыды куыд уыди, афтӕ архайдтой. Ӕмӕ алчи йӕ бынат ссардзӕн ацы царды кӕдфӕнды дӕр. Мӕ адӕм дӕр уынынц, чи у мӕ цы у ӕмӕ дарддӕр чи йӕ цард, мах зонд никӕмӕн амонӕм, алчидӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, йӕ цард афтӕ араза. Дарддӕр та рӕстӕг Алкӕмӕн дӕр йӕ бар йӕхи куыд фӕзӕгъынц. Адӕм дӕр ӕй уындзысты ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Георгий, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ фӕстаг фарст, уымӕн мӕ нӕ рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕны нӕ программӕйы рӕстӕг кӕронмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр ӕртӕккӕ зӕгъдзӕни нӕхицӕй нӕ цӕмӕ ӕппӕлын кӕныс, зӕгъгӕ, фӕлӕ цавӕр миниуджытӕй хъуамӕ ӕххӕст уа адӕймаг, цӕмӕй мӕнӕ сымах цы хорз хъуыддӕгты равдыстат, уыдон ӕцӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕйы иса? Цавӕр миниуджытӕ? Ой, уыцы миниуӕг фыццаг цӕуы бинонтӕй. Куыд схъомыл кӕной, мӕ дын куыд хъомыл кӕныс, дӕ хистӕртӕ цард куыд амонынц, уымӕ гӕсгӕ. О, вӕййы афтӕ ӕмӕ хистӕртӕ уыцы хорздзинадыл тыхсынц, фӕлӕ адӕймагы та цард йӕхӕдӕг баивы. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр фылдӕр алцыдӕр цӕуы бинонтӕй. Дӕ бинонтӕ куыд сӕрдауой, царды цӕрын, афтӕ цӕрдзынӕ. Клим ӕнӕдзуапдӕтгӕ нӕ уыди, уӕддӕр иу йеддӕмӕ ницы загъта иу хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ, дам, цӕгӕйдӕр тӕккӕ нӕхицӕй куы ппӕлӕм, зӕгъгӕ. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Нӕ рӕстӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, уе мбалы иу гыццыл фӕныфсджындӕр кӕнут, цӕмӕй иннӕ хатт куы рбацӕуа ӕндӕр хорз хъуыддӕгты тыххӕй, уӕд гыццыл йӕхимӕ уӕндондӕрӕй кӕса. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ Цы хабӕртты тыххӕй радзырдтам, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ ӕцӕгӕйдӕр бафӕзмой ӕмӕ адӕмӕн хорздзинад чи хӕссы, уымӕн кӕддӕр йӕхицӕн дӕр цавӕрдӕр хӕрзтӕ Хуыцау ракӕны. Афтӕмӕй абон нӕ программӕ ахӕм хорз хъуыдытӕй кӕрон кӕнӕм нӕ абоны программӕйӕн. Зонӕм ӕй, зын рӕстӕг ӕркодта ӕгас дунейыл дӕр уый, фӕлӕ нын фыдӕлтыккон дугӕй нырмӕ цы хӕрзтӕ баззад, уыдон нӕ царды стыр бынат ахсынц. Уый ныртӕккӕ уӕхӕдӕг федтат ӕмӕ фехъуыстат. Искӕмӕн йӕ зӕрдӕ куы рывта нӕ абоны уазджыты бафӕзмын, уӕд ын йӕ къухтӕ ничи сбӕтдзӕн, табуафси бацархайӕд. Ӕз та уал уын нӕ редакцийы номӕй зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм ног къуырийы. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут.